Muy buenos días a todos amigos y amigas que se encuentran por estos medios, a toda aquella persona que mira mis videos. Que Dios les bendiga, que Dios les guarde. Esto se le hace con todo el gusto del alma para servirles a cada uno de ustedes y darles el conocimiento que Dios me ha regalado. Bueno, primero que todo, esta aromática es muy excelente para aquellas personas que roncan, para la mala circulación, mala oxigenación. Entonces, cuando nosotros tenemos un órgano en medio del pecho que se llama timo, empieza a funcionar mal, entonces ahí es donde empezamos a roncar. Esos ronquidos fastidiosos, ¿verdad? Que despertamos a todo mundo. Así que aquí tengo hirviendo la raíz de cilantrón y la raíz del perejil. La machacan, la colocan a hervir con 3 pocillos de agua y se toman un pocillo cada 6 horas. ¿Por cuánto tiempo lo van a hacer? Por un tiempo indefinido. Hágaselos y me lo agradecerán. Ya van a tener no ronquidos, sino van a tener respiros apacibles, suaves y muy relajantes. Que Dios les bendiga, que Dios les guarde, se les quiere mucho. Desde la distancia un fuerte abrazo. Ya le voy a apagar porque ya hirvió. Entonces apenas suelta hervor, se le apaga. ¿Listo? Que lo disfruten. Bendiciones para todos. Chao, chao.